Ший памаш конкурс у шӱдыр-влак дене палдара. 22 гыч 33 ноябрь марте Йошкар-Олаште финн-угыр калык-влакын Ший памаш эстрада муро фестивальышт лиеш. Тудо регион-влак коклаште эртаралтеш да тений кумшо гана мурызо-влакым чумыра. Фестиваль талантан самырык ӱдыр-рвезе-влакым пален налаш, ончыкыжым кертме семын нунылан полшаш да финн-угыр калык-влак коклаште кылым пеҥгыдемдаш полша. Тений кеҥежым черетан шочмо кечым палемдыме деч ончыч Марий Эл радион коллективше икмыняр у конкурсым ямдылен. Нунын кокла гыч иктыже «У йӱк» проект. Тудо радиошто тымарте йоҥгалтдыме муро-влакым кычал муаш да у мурызо-влак дене палдараш ышталтын. Конкурсыш кондымо 25 муро гыч эн сайлан Аделина Батаеван мурыжым ойыреныт. Тиде сценыш Аделина Батаевам ӱжна. Звенигово район Изи Памъял ялын ӱдыржӧ. Сылне лӱман ӱдыр 17 ияш, шочмо-кушмо верже Провой кундем. Кызыт Йошкар-Оласе тӱвыра да сымыктыш колледжыште шинчымашым пога. Мурсем тӱняшке тудлан шке кундемже гыч «Юлавий» ансамбль икымше ошкылым ышташ полшен. Мый кок ий ончыч ти Ший памаш конкурсышто «Юлавий» ансамбль дене участвовали улына ыле. Кокымшо верым налын улына. И тений вот тыгай информаций мый колынам ыле ала-кушечын, вот интернетыште вроде как. И эн ончыч шоналтенам ыле участвуяш, эше уке, ала тыгай эше кушкын шуын омыл манын тыгай шонымашат лектын ыле, но вараже, манам, шкемым тергаш кӱлеш, эре ик верыште шинчаш огыл, и садланак шоненам участвоваш. Вес самырык мурызо Алена Яковлева марий мурым йӧратыше-влаклан утларак палыме. Тиде марий ӱдыр шкеак семым воза да мура. Университетыште тунеммыж годым тудо бард семын шоралташ тӱҥалын. Морко кундемысе ӱдырын мурыжо-влак шке колыштшыжым муыныт. Тудо кундемна мучко гастроль дене коштеш. Мурызым республик деч ӧрдыжтат палат. Но тыгай усталык пашаште эре вияҥаш, мастарлыкым тапташ кӱлеш. Тидын шотышто Ший памаш фестивальыште ӱчашымаш Аленалан кушкаш сай йӧным ышта. Тылеч ончыч мый участвоваленам бардовский фестиваль «Юлави». Коштынам Югорный бард клубышко, тунам икымше фестивальыште участвоваленам. Тунам мый куаненам шкемын, кузе манаш, результат дене кокымшо степенян диплом налынам, но шонем, тиде тунамсе жаплан мыланем кугу сеҥымаш лийын. А кызыт Ший памашын кӱкшытшӧ, мутат уке, кугурак, садланак кӱлеш терген ончаш тыгай кӱкшӧ фестивальыште. Тений Ший памаш фестиваль коло утла солист ден латкок ансамбльым чумыра. Конкуренций кугу лийшаш, шуко участникын лӱмжӧ палыме: Артур Ефремов, Татьяна Соловьева, Наталья Глазырина, Ирина Юшкина. Коллектив-влак кокла гыч Шуматкече, Морко кундем, Эреҥер ансамбль-влакым да молымат палемден кодыман. Конкурсын вияҥме корныжым ончалаш гын, ужына: Ший памаш республик кӱкшытан конкурс семын шочын. Вара кушкын, кумдаҥын. Тиде конкурсыш тӱрлӧ кундемлаште илыше марий мурызо-влак толаш тӱҥалыныт. А 2015 ийыште тудо финн-угыр статусым налын да фестиваль сынан лийын. Ынде тыште тӱрлӧ финн-угыр йылме дене муро-влак йоҥгалтарат. Эстрадым таче кечылан ончалаш гын, шижалтеш тыгай кризис гане ситуаций манна. Молан манаш гын, вот тиде мемнан конкурс, ныл конкурс мурызо радам чумыра манна. Вот ныл конкурс гычын, каждый конкурс гычын ныл гана эртыше уже мурызо кунам лектеш эстрадышке, уже тудо профессионал семын шкенжым куча. Вот тунам уже ала-могай лектышым ончалаш лиеш. Юла почеш фестивальын икымше кечыже районышто эрта. Тений тудо 22 ноябрьыште Волжск олаште лиеш. Тушто участник-влак кумдан палыме мурым але вес семынже шлягерым йоҥгалтарат. Кокымшо кечынже 32 числаште мурызо-влак шке мастарлыкыштым Йошкар-Олаште ончыктат. Жюрилан нуно калык мурым да у мурым аклаш луктыт. 23 ноябрьыште Рӱдолаштак гала-концерт лиеш. Тыште сеҥыше-влакым палемдат. Тений уна-влак Пошкырт, Ода, Хант-Манси кундемла гыч толыт да шке йылмышт дене мурым йоҥгалтарат. Мемнан конкурсант-влаклан ямдылалтеш мастер-класс вокал дене. Вет шукышто огыт пале, кузела йӱкым ямдылаш мурымо дечын ончычын. Сандене нуно тидым чыла колыштыт да шкат мураш тӱҥалыт. И нунылан выступлений дечын ончычын тиде моткочак пайда лиеш манын шонена. Мастер-классым наҥгаяш тӱҥалеш Владимир Ромашкин, тиде Марий Элын калык артистше, кудым ме моткоч сайын палена. Вот тудын дене пырля вашлиймаш лиеш. Вот таче кечылан ме уже чыла вот марий калык коклаште манна мурышо коллектив-влакым чылаштымат палена. Могай мурым мурат, чыла палена, репертуарыште огеш вашталт, тоже палена тудымат. А вот тиде конкурс как раз полша у лӱм-влакым почаш, репертуарым ум чоҥаш, тӱрлӧ-тӱрлӧ у мурылан шочаш йӧным ыштен шога, потому что конкурсын номинацийыштыже «Новая песня» номинаций уло. И тыгодымак калык йӱлам арален кодаш полша, адак калык муро номинаций гоч. Вот тиде калык мурым нуно фонограмма деч посна мурат, и пеш неле тиде акапельно мураш, и тиде годымак текстым да семым гына мураш огыл, а эше мурын образшым, кӧргӧ чон поянлыкшым мурыным ончыктен мошташ кӱлеш. Вот тидыже пеш мыйын шонымаште кугу профессиональный кӱкшытым пуа. Профессионал мурызо-влак тыгай каҥашым пуат: муро аланыште кугу кӱкшытыш шуашлан эн ондак келшыше шинчымашым налман. Тиддеч посна огеш лий. Усталык корнышто шкем тӱрлӧ конкурсышто ончыктыман. Тиде обязательно кӱлеш. Но эн тӱҥжӧ — кажне кечын шке гыч тунемман. Тунам паша лектыш куандара. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.